Dega sa ai hlăm dran pla bang, čuang čơ̆ng hrăm bĭn mâo uêñ kơ êlan klei êlan, lăng kơ čăm gru mơ săp ai khua păn kơ. Ñu pul leh ƀĭng găp khăp iêng kăp dôk đing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mrăk News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn, găp ni jih pul ah, ƀuôn sang drei, yang ƀuôn drei, anak Êđê Dega čư̆ čhiăng drei hruê anei. Snăn drei ƀuh hdĭp bŏ hŏng klei knap, bŏ hŏng klei mñai, bŏ hŏng klei čŏk, bŏ hŏng klei hia. Drei ƀuh ti hruê 21 mlan 4 thŭn 2023. Msĕ snăn. Si ngă anăn jing ti ƀuôn Êa Mtă. Ênguôt snăk. Ƀuôn Êa Mtă xã Ea Bhôk, huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk. Msĕ snăn. Ya dŏ ngă snăn jih jang klei anăn ƀuôn sang yang ƀuôn drei. Điêt prŏng êmŏng êwang thâo leh kơ klei Yuăn ktư̆ juă plah mmiă lăn ala anak Êđê Dega čư̆ čhiăng. Msĕ snăn. Snăn jih jang klei anăn drei ƀuh leh ênguôt snăk. Snăn si ngă dŏ ñu ngă, snăn lăn drei jih leh. Pưk drei, hma drei, êa drei, djuh drei jih leh. Snăn hruê anei, ñu mă djah, ñu mă djâo, ñu nao tuh ti anôk ƀuôn sang yang ƀuôn drei, msĕ si ti ƀuôn Êa Mtă. Msĕ snăn digơ̆ ur amâo brei ñu ngă ôh, ƀiădah ñu amâo tŭ ôh. Snăn drei ƀuh, ênguôt snăk. Snăn digơ̆ čiăng kơ knŭk kna klin drei, ƀiă kơ msĕ si Yang Êhô, kơ hră ñu mâo tŭ ñĭ. Leh anăn mmuñ bi mni kơ Yang Êhô mơh. Jing ƀuh anak čô ñu ngă msĕ snăn. Čiăng kơ phung ñu pia anak čô Yang Êhô tŭ ư khăp pap mdei brei kơ dŏ tuh djah djâo. Huĭdah kman ruă tưp srăng ling lang djăp ƀuôn sang anak Dega čư̆ čhiăng drei. Čiăng hdĭp hŏng klei jăk siam mtăp mđơr mbĭt hŏng djuê ana phung knŭk kna Yuăn klin. Ƀiădah Yuăn amâo mâo tŭ ôh. Yuăn amâo mâo ư ôh. Yuăn dlăng kơ drei jing roh Yuăn. Yuăn ba asâo ƀĕ ri. Yuăn ba djiê hwiê. Yuăn ba hao tuang. Yuăn ba êdeh nă sang krư̆. Msĕ snăn. Drei ƀuh ênguôt snăk. Snăn lu mnuih Yuăn mă krư̆ dơ̆ng mơ̆ng hruê 21 mlan 4 thŭn 2023. Hlŏng truh kơ hruê mlan anei. Msĕ snăn ênguôt snăk. Snăn kơ jih jang klei si ngă, anăn yơh anak ƀuôn sang drei, anak yang ƀuôn drei amâo mâo lŏ dưi tŭ, amâo mâo lŏ dưi gưt ôh. Kyua ya ngă, pô lăn, pô ala, pô čar, anak Dega čư̆ čhiăng drei, Êđê drei duê, lăn hrah knăk mñê čar Dega drei. Ƀiădah amâo mâo jing lŏ mâo lăn. Amâo mâo jing lŏ mâo ala ôh, amâo mâo jing anôk mdơ̆ng pưk sang ôh. Hlei mâo lĕ, anăn drei ƀuh ti ih kâo jing Yang Êhô, djuê ana Yang Êhô, čô anak Yang Êhô. Êđê êdlăng yơh amâo mâo ôh. Hdĭp knap snăk ưn. Ih ƀuh yơh, msĕ snăn. Tơdah ñu pia si ngă, ih knhâo, ñu bi mdjiê hĕ, tơdah ih ƀun ple ñu dôk mưč, msĕ snăn. Êđê Dega tui djŏ dih. Tơdah ih čăt jing, ih hing kơang yang kčư̆, thơ̆ thư rơman ƀâo brŭ êbŭng. Tơdah ih mdrŏng sah, si ngă, Yuăn bi mdjiê. Êđê duê, tơdah ih krô, Yuăn tuh êa, tơdah ih mda, Yuăn ktĭ knăt. Tơdah ih čăt jing, Yuăn bi mdjiê msĕ Y Thim Ƀuôn Yă. Tơdah ih ƀun ple, Yuăn dôk mưč, Yuăn dôk kčuh kčuč. Amâo mâo êlan nao. Ñu ngă kơ drei, ñu brei drei jing ai êmông mang, ênguôt snăk. Ƀiădah kơ jih jang klei anăn si ngă. Hruê anei, drei ƀuh leh. Ih dlăng hlăm trang mạng công lý, leh ih dlăng hlăm kênh YouTube, djăp kênh YouTube phung hmei, mđĭ mđung brei kơ ala čar rŏng lăn thâo kơ klei Yuăn klin ktư̆ juă anak Dega čư̆ čhiăng drei. Msĕ si kâo mđĭ hruê anei, ti anôk anăn jing ti plei, ênơ̆ng plei anăn, plei Y, xã Čư̆ Rkăm, huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai. Si ngă knŭk kna klin ngă anăn. Snăn nao ti hma gơ̆ anăn. Mă hĕ êdeh motozet gơ̆ anăn, gơ̆ amâo brei ôh. Snăn na ai wăt ñu pia phung dŏ tòa án huyện, leh an ninh huyện, nao kăm ghă gơ̆ kai hma, mă hĕ êdeh motozet gơ̆, gơ̆ amâo brei ôh, đĭ ti êdeh mă hĕ khuă, snăn gơ̆ klư̆ hĕ ñu. Leh čăm ñu ñu lač, čĭk ñu ñu lač ƀuh yơh. Snăn leh ñu wĭt, wĭt mlam ƀiă lŏ nao, 40 čô lĕ gơ̆ lač. Msĕ snăn. Snăn ñu pia hù dọa, uy hiếp tinh thần, čiăng đoh ba êdeh gơ̆ nao pơ huyện. Ya êdeh gơ̆ tlĕ êdeh, êdeh anăn êdeh gơ̆ pô. Hma pưk anăn ya gơ̆ mrâo anei êdeh, dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă lă lâo dih gơ̆ ngă. Dơ̆ng mơ̆ng čăt kyâo mâo lăn leh, aduôn knuih aê đưm, gơ̆ amâo jah dliê jah mrơ̆ng ôh. Čiăng nao mă hĕ hma gơ̆ anăn, čiăng nao mă hĕ pưk gơ̆ anăn, ih mĭn lăng kơh. Ênguôt snăk Yuăn ngă. Ti Dak Lak drei ƀuh leh. Bi yơk gơ̆ hŏng điên, bi kĕ gơ̆ hŏng asâo, tơl djiê wăt mnuih gơ̆, ih ƀuh yơh. Snăn si ñu jing, knŭk kna Yuăn klin, dôk ngă jhat ƀai, dôk msĕ si bi rai, bi mdjiê drei, hruê anei, snăn drei ƀuh, si ngă. Snăn ƀiădah, drei ƀuh leh, tơdah drei đăo kơ Aê Diê, msĕ si Y Krêč Ƀuôn Yă, si Yuăn klin ngă. Đăo kơ Fulro, ñu lač, đăo kơ Aga. Ƀiădah drei ƀuh, Aga ñu tuôm nao Fulro mơh. Aga ñu thâo Fulro mơh, amâo mâo ôh, Aga sinh năm 70 mấy, 80 đó. Aga amâo djŏ Fulro, Y Krêč Ƀuôn Yă kăn djŏ Fulro leh. Amiêt ñu Y Krêč hđeh prŏng mrâo. Amâo thâo ôh hlei Fulro jing. Ƀiădah Yuăn dôk bi mtuôp, Yuăn dôk bi mđlir. Yua ăl drei đăo Aê Diê. Vi phạm điều 116 Bộ luật hình sự. Ñu lač tội phá hoại chính sách đoàn kết dưới khung 14 năm mà trên khung 18, 20 năm. Snăn lah, Yuăn ngă kơ anak Đêga čih čiăng. Ƀiădah si ngă drei ƀuh, ti anăp anei, kâo lač lu blư̆, kâo ƀuh lu blư̆, kâo hưn lu blư̆, snăn knŭk kna Yuăn klin chắc chắn ñu srăng nao ti NGO ti châu Âu, ti Europe, mâo leh mnuih kăp iêu ñu tinăn, kăp drông ñu, msĕ si ngày 28 tháng 6 2022, msĕ si mrâo anei, ngày 30, 31, ngày mùng 1, mùng 2, pap mñai, tháng 1 năm 2023, mâo leh mnuih, msĕ snăn, snăn si ngă, dua mta arăng srăng iêu Yuăn klin anăp anei. Mrô sa, si klei kơ Yuăn klin plah mă lăn ala, msĕ si ti Dak Lak, drei ƀuh leh, ti ƀuôn Êa Mtă, xã Ea Phuc, huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk. Leh anăn, ti tỉnh Lâm Đồng, drei ƀuh leh ti thôn Kren. Amâo mâo mdê ôh hŏng ti tỉnh Đắk Lắk. Leh anăn, ti xã Chư Rcăm, huyện Krông Pa, tỉnh Gia Lai. Dŏ anăn arăng srăng iêu knŭk kna Yuăn klin ti anăp anei ơ găp jih pul. Msĕ snăn. Dŏ anăn ñu amâo mâo lŏ dih ngă. Jing mâo sĭt. Mâo sĭt. Yua ya ngă, dôk ktư̆, dôk juă, dôk ngă jhat ƀai kơ anak Đêga čih čiăng kkuh mpŭ Aê Diê. Sĭt ih đăo kơ Aê Diê, čih ih hŏng Fulro, čiăng kơ dưi mă krư̆, čiăng kơ dưi krư̆ lu thŭn, čiăng kơ dưi bi mdjiê hlăm sang war, drei ƀuh msĕ si Đinh Diêm, ênguôt snăk. Snăn klei Yuăn klin dôk bi mdjiê drei, dôk plah mă lăn ala djuh drei. Ƀiădah ñu dlăng kơ drei hơăi mang mang, snăn ti tluôn drei mâo mnuih ktuê dlăng kơ ƀĭng pula. Amâo mâo hơăi mang ôh. Yua ya ngă, drei ƀuh leh, drei thâo leh, kơ hruê 28 mlan 6 thŭn 2022, leh drei thâo leh. Ênŭm hruê, anăn msĕ si hruê 1 mlan 1, leh hruê 2 mlan 1. Mâo leh mnuih arăng srăng êmuh, arăng srăng hưn kơ klei knŭk kna Yuăn klin kăm ghă drei đăo Aê Diê, kơ klei knŭk kna Yuăn klin plah mă lăn ala djuh drei, msĕ snăn. Snăn dua mta klei, msĕ si klei knuih. Mrô sa, klei drei đăo Aê Diê, ñu mă krư̆ Y Krêč Ƀuôn Yă, kăp dlăng yơh ti anăp anei. Mrô dua, klei ñu plah mă lăn ala anak Đêga čư̆ čhiăng năm tỉnh Tây Nguyên, msĕ snăn. Snăn Yuăn klin arăng srăng đoh ñu, msĕ snăn. Tơdah jih jang klei anăn ñu kăn ư rei, ñu srăng mâo lu mta klei, leh anăn ñu srăng tuôm hŏng klei, msĕ si arăng pô srăng blŭ hrăm hŏng ñu, msĕ snăn. Kyua ya ngă ñu ktư̆ juă, ñu plah mă lăn ala djuh, ñu krư̆ đăl drei, ñu pia Yuăn lač vô tội, msĕ snăn. Ih dlăng yơh, Hlăm hdră bhiăn kbŭt čar gŭm hlăm tŭt 18 si ngă ñu lač. Quyền dân sự. Ya dŏ anăn, drei đăo kơ Aê Diê, đó là quyền drei. Čiăng đăo, čiăng kkuh, čiăng mpŭ, đó là quyền drei. Drei amâo čiăng, quyền drei. Tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo. Ƀiădah, si ngă knŭk kna klin ngă, kăm ghă, mă krư̆, bắt cóc ti lan msĕ si Krêč Ƀuôn Yă. Ñu găl mơh hĕ, ñu djŏ mơh hĕ hlăm hdră bhiăn amâo djŏ ôh. Snăn drei kăp dlăng. Diih kâo, klei jhat ƀai knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Plah mă lăn ala êa juh drei, kăm ghă drei đăo Aê Diê, dŏ anei mâo bằng chứng cơ sở pháp lý rõ ràng, amâo mâo djŏ hơăi. Snăn, ti anăp anei, Yuăn klin ñu srăng nao ti anăp kbŭt čar gŭm sa blư̆ dơ̆ng, ti NGO ti châu Âu, msĕ snăn. Kyua klei jhat, kyua klei ƀai, kyua kơ klei ñu bi rai djuê ana Đêga drei, msĕ snăn ơ pul drei kăp dlăng. Kyua ya ngă, mông kơ ñu dôk bi mdjiê drei, dôk krư̆ đăl drei, dôk ngă jhat kơ drei, jih leh, amâo lŏ mâo ôh, msĕ snăn. Snăn drei kăp dlăng, klei jhat, klei ƀai ñu srăng mđua ñu pô. Msĕ snăn ơ pul. Snăn tinei mông jih leh. Êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp mđing hmư̆ sa.